No joo, Kertti Elona siin ja tulin välja seiklema. Täna siis oleme Helsingis ja esimene koht, kui läheme, on Helsingi loomaed. No, täna on plaanis päris palju teha, nii et vaadake, mis me täna teeme, aga kõigepealt siis ostsime piletid ära 20 euri nägu ja läheme avastama siis Helsingi loomaed. Ühesõnaga, see loomaed on aastast 1889 ja see on üks maailma vanemaid. Nii et ma arvan, et siin on päris palju ägedad asju. Seal juba ees olid mingi muuri tiigrid ja ma ei tea, mis iganes nad reklaamisid seal. Lähen vaatama need üles ise. Ja peale loomaaias käiku, siis räägime teile, mis me edasi teeme. Uskuge mind, tasub vaadata. Aga praegu lähme vaatame siis, mis me leiame ja näeme, davai. Ritsid kuum on täna jälle. Väljas on 28 graadi. Me kodust ära tulime, vaatasime jumala vilu, mingi vihma viljed olid. Ma ei tea. No. Panin pikad püksid ka, nüüd haud on sinna, kui ma ei tea, mis asi. Borrelia aed. Lähme vaatame, mis seal on. Kuum. Jah, tal on kuum nagu meil. Tilgume, tilgume. Munts on ei. Tilgume, oi. Nüüd, te siia. Mis loomad nad on? Mis teed? Ei, pahal. Ma ei tea, kolmest suurest aiast juba läinud mööda. Kõik on suletud. Kõik hull ehitamine käib seal teisel poole. Ma ei tea. Pruun karvuna. Pane parem uusi nii, et vähe. Ta on nii ilus karv. On hea. Enne oli terve kari, neid kõik jooksid kümned kesi. Aga ausalt, see karv oli nii pehme nagu... Ma ei tea, ma ei oska seletada ka. Sar peaks olema lihtsalt kõva. Need hästi pehmed sarve. Mõnus, mõnus. No siia ma nii olema näinud karusi. Põhjapõtru. Öökulli. Tegelikult me oleme sittagi. Ja mõnda lindu veel võibolla, aga midagi erilist veel ei ole olnud. Oma silmaga siia tulevata, siis on normaalne. Aga kaameraga teile näidata seda. Siin on mõned sellist loomad võibolla, kes pole väga ohtlikud. Noid saab hästi filmida. Aga tihti peale on hästi peenikesed need võreaiad siin vaata. Et sealt üldse ei nagu, ole ägedaid asju läbi näha. Ja paljud kohad on suletud jälle. Ma ei tea, kõik rohi kasvab pikana. Ma ei tea, see vaade on ilus. Vaade on ilus muidugi. Aga loomaeda tulime ikka loomi vaatama, aga väga loomi ei ole. Hiire laivad siin vedelevad pakkude peal. Hiiglaslikud, ma ei tea, mingi raisad otkad on seal mäevatsas kaks tükke. Ega siit vist kamera, no nii näha ei ole. Lume leopard on siin all, ma ei tea, kas on näha. Kui suur saba. Kuum. Nägime lume leopardi ja paari lõvi, aga mitte midagi väga näha ei pole. Tahavad ka viludes olla, vaata. Ja noh, mis seal ikka, võibolla lähme vaatama, näeme ahve veel. Tiigreid äkki näeme. Lähme vaatame. Ja siin keset loomaed on mingi väikesine torn. Päris ilus vaade on sinna. Helsingi peal igal pool. Aga tava ei liigume edasi.
Ta läheb video. Kõik tavad lõvina ja jooksevad hullu. Mängi väike mini asju teal on. Kaamlid. Nüh, ilusad silmad seal. Seb lehti on. Iku misek. Nä, tuli taiast välja. Tagasi koju. Nä. Teie see free kartuleid. Kus te lähete? Tagasi aeda. Ei urise. Nä. Tagasi aeda, kurat. Mine, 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 mine. Minge nüüd. Amazonia talo. Ritsib kuulu. Väljas on 28, laus päike. Fishy, fishy, fishy. Kedagi näha ei ole. Oota, vaata, mis seal edasi. Meis lähe ja krokodil tillukene see. No. No, Elias. Kud on? Teate küll seda näo ilmet. Näe. Oh, vaata seda. Nii ilus. Neon värvides pea. Vaadab juba ilus. Ägele tähendad, et no, teine ka, teist rohelist järvi. Ma ei väsi. Väsi ütlemast, kui kuum see on. On joota! No nii, sõbrad. Loomaeias on käidud. Hind oli siis 20 euri nägu, nagu me ütlesime. Ja... No, niisama oma silmaga tulla siia ja vaadata. Nagu, no, okei, hädapärast, kui sul tõesti mitte midagi muud teha ei ole. Aga siin on nii metsikult inimesi igal pool ja mõtleks, et pooled loomad on kuskil koobastes peidus ja ei olegi näha. Ja nii on. Ühesõnaga, aga ma... No jah, ma soovitaks ainult siis, kui sul tõesti üli igav on midagi muud teha pole. Mis sina arvad? Ma ei tea, see on nagu iga looma, et ei näe kedagi ja osasid näed, osasid ei näe. Ma ei tea. Jah, aga midagi erilist veel. Aga nüüd lähme kuredi Linnanmäkki. Ja lähme teeme väikse lõbustuspargi tuuri. Plaanis oli tegelikult retsilt asju täna teha, aga... Aga ma ei tea, noh. Me vaatame selle lõbustuspargi teemaga üle ja siis... Vaatame edasi peale, kell on, kas jõuame või ei jõua. Ma ei tea, kui hästi näha, aga... Ma siit teest olen ka täiesti läbi märg. Saime külma vette kaks jäätist. Muideks. Siin loomaaja juures on seikluspark ka, kui kedagi huvitab. Tahab siia turnima tulla. Enne loomaaeda põhimõtteliselt kohe.
autoparklast tuled, teeb tee peale nagu nii. Sõbrad, jõudsime Soome lõvustusparki kohale. Ja tulime sisse, see oli nii üle ravastatud, mõtsime mingi 10 minti järjekorras, nii täis on. Ja lõpuks lasti sisse. Nüüd ma ei tea, kus seda piletit ja värki osta, aga lähme uurime ja hoiame nüüd kursist või. Igas suunas reitsilt inimesi. Selline kontroll oli, aga mul õnnestus käes hoida. Ma loodan, et sära ei kukku. Mine perse. Oi, bläed! See on ränk. Mida? Oi, bläed! Oi, bläed! Mis asja? Mis mõttes? Mida? Mine tõkke! See oli kõige rängem asja jääle, saad sõnu. Päris. Ma ei tee nalja nagu. See oli isegi minu jaoks ränk. See oli õhker. Mul jalad hakkasid nii värisema. Mul oli siin tunne, et ma poen sealt vahelt läbi. Kogu aeg on siin tunne. Ja ma pidin ühe käe käinud kinni ja juba sellega filmis. See oli reits vaadet nägib. See oli ülikoha, tegelikult ka, mida asja? Ma arvasin, et mul et ma reaalse kukkun sealt välja. Ma arvasin ka, aga see oli kõva. Sõbrad, juba esimene atraktsioon ja ma soovitan teil kõigil siia tulla. Come on, for real. Käisime Hispaanias, selle oli lõbus, aga see asja on ränkna. Sa ütlesid, et see on sinu jaoks ka hull või? Päris hull. Ja siis sa tahtsid, et ma lähen. Lähme teeme väikse tiiru rongi peal. No nii, sõbrad, sõidame! Sõit meeldi? Ma arvan, et see vaitsem, aga kui oli. Jah, mõni kohta oli päris kiire. Normaalne, lähme vaatame edasi.
del ravento. Vielä parempi, ettei saa mitään pahaa. Missä on teidän emot? Se on... Yli kovaa. Tule. Saat aru, se oli niin kõrges, vaate oli niin ilus. Kai hakkas oleks mulle peaaegu vasta jalge lentanud. Puuma õhupallid seal taga sõidavad ringi. Tõesti, see vaate oli nii väga üli kõvane. Reaalne. Soovitan. Lähme vaatame edasi kõrge. Lähme ikka. No vast, jõu, no lähme vaatame kohe. Toi. Sõbrad, tulime tavaline selline maateratas, läheb korraks taeva alla ja siis tulime Ilonale ka seda vaadet näitama. Kahjuks on siin klaas ees vaata, aga ikkagi, ma arvan, päris ilus on. Et vaatame veits. Ma käisin seal üleval, tuli ikka kõvari. Excuse me. Põhimõtteliselt selline maa teli ja normaal, aga jah, see torm siin. Sealt oli ikka tuul puhub näkku ja näed ilma klaasid, et see oli üli kõva. Isegi siit, noh, normaalne vaadata. Lähme vaatame edasi vastu. Kõik kiitsid seda meremaailma siin, et tuleme vaatama selle kõle. Pilet oli 12 euri. Ja tund aega meil aega, mis läheb kinni. Vaatame, mis see pakub meile siin. Vaatame kiiresti. Jah, vaatame kiiresti. Ei, ta ütles, et tund aega on täitsa piisav aeg. Et lähme uurima siis. Lähme ujuma. Kuule. Võta. Kaladega. Räägi juttu. Mis ma räägin teiega, mis te tahate teada? Kuidas sulle meeldin on see? Kas siit saab sisse või? Jah. Vaad see kindlasti. Väga lõus juba. Krokodil ei jamsanudki. Siin. Piraajad. On jah. Selle liha viskad, see tõmab sul. Pane näpp sisse, võtab otsast. Hausel. See on väga peidus. See on nagu laib siin. Kaila! Tule meeldib kaamera. Vaata, mis see on. Ta ei ole sellist atribuuti varem näinud, eh? Teeb showd meile praegu. Oho! See oli omas. See oli omas. Ta tahab siis seda ära sõinud. Tähem, või? Äge! Danger, poison, fish, mürgi kala. Näppe tohi sisse panna. Oled sõda? See on see manta rai või? Ei ole või? Ma tean, meil on juhu. Ma kõi tean? Manta rai. Jumal, äge. Manta rai. Jumal, jumal. Ma, see on see, et ma ei siin läheb. Ma?
Vaata kui vinge. Sõbrad, ma leidsin eelajaloolised dinosaurused, samasugused, ainult 100 meetri pikkused, on mere põhjas. 100 meetri. Ja kui te laevaga põhja lähti, siis nad söövad teid ära, vaadake seda. Mingid vindid ju. Mingi liiva seest, mingi kordi maad tulevad välja. Ma olen esimest korda seest asja. Jumala, äge. Nemo või? Nemo. Anna poeg Nemo. Või, kus mõdistab? Oot siin olla. Need on... Asi see on. Väga aile. Issa. Mõtle sellised on mere põhjas. Ilun, et sai kala tuleb. No lähme vaatama ai kala. Shark. No ei näe, ma arvan. Jumala vinge. Siia viskad pikali vahid karu, heid. Vaata, tuleb. Vaata. Jumala vinge. Pane juua. Ja maagiline kool. Hai, kala tuleb. Sööb ära, keelti kohe. Oota. Näe üleval juba nagu ümber minu parvega käivas. Oi, nad pistaks mu nahka. Vaata mingi suur kala, tuli ka välja. Vaat, see on see sama halb. Vaatame edasi siis. Mängid nälkjad tulevad. Äkki on ootus. Ei ole. No, no. Ai! Üli ka. Seal on valge, siin on must. Kõik kalad tulid kohe vaatama. Mis värk on, miks ma siin olen? Tantsib meil, näitab tagumikku. Keeras sen. Hull pikalt need tunnlad enda lõike. Milli mallikade. Jumala vingade. Jaa.
Looma. Nyt te nöötet pole mereen põhjas käinud. Minge muusium oli. Näh. Näh, kuda oli? Ei osad. Väga vinge. Kus me läheme ilma? Üles. Mis me üleval teeme? Vaatame. Mida? Vaadet? Helsingi. Ma ei taha siin kui. Tulime vaata ratta peale. Ja nüüd saab ilma klaasita. Väiksid iirud ja vaadata. Mõnus õht on olnud siia maani. Kõik on väga vingel. Ja nii on. Ei ole hullu. Lastakse uus ring inimesi peale, siis läheb ikka tükk aega enne, kui ta keerlema hakkab. Mis on? Ette, läheb veits aega. Päikaga mõõõ. Ma olen nagu see mõgi. Ma üldse ei usada. Mina üldse ei usada, täitsa persis. Sa ka ei usada. Kõigu me nii reitsib, ma ei tea. Ma olen nagu mingi hull sinna paisti küll. Täitsa kino ikka. Jumala. Hei. Okei, nüüd siin ka veitsi. Lähme vaatame õuduste maja kõlena. Noh, kardad juba. Kas on sõit või mis asjus on? Ei tohiks olla. Aga minna sa tead? See on see. Võtma ei oska jääda. Lähme vaatame.
võtsime väikse õhtuse näksi ka no. Ja me viimati hommiku sõime. See on siis teine toidukord täna. Ja proovime sõime ja siis vaatame, mis me edasi teeme. Linnamäkis käidud, üli kõva oli. Nagu ausalt, mega kõva. Teel ma räägin teile õhtupoole rohkem, aga me lähme otsima kõigepealt hotelli, kui sööbida. Otsustasime, et jääme siia ööseks ja homme vaatame, mis me edasi teeme. Aga lähme vaatame hotelli kõigepealt. Ja seal näeme, tavai. No nii, sõbrad, hotell on võetud. Teeme väikse hotelli rongkäigu teile. Mis siin on, mis siin ei ole või üldse ei ole. Aga igastas, kui ma näitan teile. Tõed sisse, oh jee, peegel aine. Viime edasi, oh kapid värgid särgid aine. See siis nagu nii midagi, kus siin see lähti jääb. Oho, hommiku mantel triik käivad. Lisapadi. Oi! Kommiteetud tassid, metteed, kohvi, seif, teine seif, padi. Maksavad. No, eks ikka. Ja telekas, kohvi keete, lauad, tool, väike tiivan ja üks suur vood. Ja see on ka kõik. See on ka kõik. Ja, pellik. Seda saab ära teha. Tussiruu on ja vajalikud asjad saab ära teha, ütleme nii, aga otsisime täiega mingi vanniga hotellituba ja värki ja leidsime parkimiskohti ei olnud. Siiklesime ja raiskisime pentsu, jumala tüütud, väsinud, mingid tahtsime juba, leidsime ohtu või parking, sõitsime kuradi hotelli sisse maa alla, kuradi, ma ei tea, neli korras maa alla kuhugi. Parkisime auto ära ja ja hotelli tuba 220 euri ja autoparking 38, arvuti oli neil aeglini jooks kokku, tavai, teeme poole hinnaga teile 20. Ehk siis kokku läks 240 euri, hotell ja nüüd läheme kimame poodi, ostame hambarjad ja midagi näksis ja õhtuks ja siis jah, tuleme siia tagasi ja vaatame, räägime veits juttu ja mis homme plaanis ja võibolla õues natuke filmi, kui midagi lähed, et on aga ta võib räägi. Jääme jala. Jah, jala lähme mõdeks. Sõbradega siin filmida väga midagi ei ole enam. Käisime poes ära ja sai näksi ostetud. Ja tagasi hotelli ja puhkame ja magame ja käime russi all ja sööme. Ja homme siis plaanime minna sinna. Mingi saunakeskus on siin, ma ei tea. Väljas on kaks basseini, ühes on 27 graadi kuuma, teine nagu mere sisse ehitatud. Hästi palju saunas on seal. Vaatame, võibolla käime kuskil midagi vaatamas, mingi katedraale või asju või ma ei tea. No vaatame, kuidas viitsib. Ja nii on. Et siis mõnus päev oli. Kuradi, nagu teate, siis loomaaeda väga ei soovita vaata, aga see linnanmäki värk oli ikka ülikõvane. Ma ei tea. Soovitan täiega ja ma arvan, et mis ma ikka siin seal üleval enam filmin hotellitoas, et homme näeme ja siis vaatame, mis teeme ja filmin edasi. Praegu siis ta vaine, hoidke kõva. No nii, sõbrad, tšekkisime just autina hotellist. Tšekkisime autina, ja vaatsime välja. Eile siis. Võtsis miinus kaks või võtsis miinus üks? Okei. Lase ära ka välja. Mis me tegime siis? Eile läksime vaata poodi. Võtsime igasugust teada paremat. Ja siis läksime sinna hotelli tagasi. Panime kliima käima. Toas mõnusalt 20 graadi, mõnusalt pehmed sulle tekida. Paime Simpsonid käima, sõime seal head paremat, nagu öeldud sai. Vaatasime Simpsonid ja puhkasime, magasime ja nüüd siis läheme Stockmanni. Mul läks arvuti hiirkatki. Pean uue astma. Ja siis läheme sööma midagi ja siis ma ei tea, vaatame, kas läheme vaatame selle suure kiriku katedraali või mis seal on üle.
ja siis läheme suurde sauna keskusesse vaatame, mis seal toimub. Küll ma hoian kursisti. Tavai. Leidsime lõpuks parkla, kesklinnasse jamamine, üli ränkne. Traamid trollid kütavad nii julma, kuski midagi aru ei saa, kui minema peab. Nüüd läheme kogule, ma ei tea, maa alla. Siitiga ei saa. Ei tea, vaatame. Meie numbri värgi lõi sinna üles. Miks? Me vaatame, mis värg sellega on. 1 euro tund. Normaalne. Normull süsteem ikka tegelikult. Kuradi tuled maha alla, otsak vajad sisse. Hinnad on märgitud tabloo peal. Ja siis mingi... Tahtsin mingi piletit osta või maksta. Ei pea midagi tegema. Registreerisime juba automaatselt teie numbri märgi ära. Lähete ära, siis maksate. Aga noh, ega... Tegelikult Eestis on ka suht sama. Aga meie ise... No jah, me peame mingi võtma midagi. Aga nüüd hakka seiklema, kust välja pääsu leida. Siin on... Maa all kuradi sadu tunne, et siin mingi autopesule ja kõik on siin olema. See on polgu sind, vaid võib-olla, aga minu arvast on näitas siia ka ikka kuulda. No vaatame, uurime. Kõrda on. No nii, hommikusöök on Mäkis tehtud. 2 piigi Mäki kadus. Sama kiiresti nagu... Ma ei tea, mis asja on. Aga nüüd meil on mingi 20 minutit aega, kuni Stockmann avatakse. Siis ma saan oma hiire sealt ära osta, aga ma ei tea. Ma vist vaatan, võtan oma jäätise sealt või midagi. Maru kuum on täna. 27 graadi. Räme umne. Loodan, et äikest ei tule. Ja Stockmann on siin samas. Iiglaslik. Väga suur. Annab mul üles leida see pood sealt, aga noh, mis seal ikka. Aga vaatame, et teeme ühe jäätsi kõigevalt. No nii, sõbrakesed. Müüja ütles, et sokolaadi ja vanilje jäätis on otsas. Küsin, mida sul on siis? Sassi. Oh, seal on mingi kõige segu. ma ei tea, mingi kõige segu mingi. Seal on igast jäägid. Proovime siis, kuradi, Helsingi jäägid, esimene emotsioon. Ei küll aasti. Proovi. Jumala sokolaadi maitsega. Täis sokolaadi, normaalne. Pood avati, näljased jooksevad. Sõbrad, nii. Sain oma arvuti hiire kätte ja ostsin lõõna ka. Tuli meelde, et parfüüm hakkab otsa saama. Ühesõnaga Ilona, ma näitan. Oh jah. Lihtsalt näitan, noh. Mingi reiseri hiire. Ja... Chanel Blue. Hindadest me ei räägi. Hinnad olid nagu nad olid. Aga nüüd lähme sinna. Saunamaailma. Lähme möllama veids. Ja ujume ja märksärke. Aga kõigevalt on maja auto üles leid. Sest me ei tea, kuidas sinna alla saab. Aga no vaatame. No nii. Mis asja? Oi, ma alata. Punane praegu. No nii, sõbrad, kohale hakkame jõudma. Kohe saab Sanna. Sanna! Sa jahutad meres ära ennast ja siis läheb sauna. Ja tõesti väga kuum on täna. Üli lämbe. Aga viimased soojad ilmad. Järgmine nädal lubas igapäeva suht jahedat ilma juba. Lähme naudime. Tule. No nii, sõbrad, me oleme siin kompleksis kohal juba. Ja ostsime piletid. 18 euri on siis üks pilet. Ja nii on. Ostab pileti maja eest ära, siis tuled külje pealt lõpuni siia.
seal taga on need väravad. Sealt tuled sisse siis selle kiibiga. Ja kui sisse ära tuled, siis põhimõtteliselt paremad kätsel on kohe sellised, kui see tussiruumi, seal on sega naised mehed koos. Ja üks saun, uul sauna kompleks pidava ma vaata. Räigelt ootasime küll kõvad pleissin. Üks saun ja tussiruumi. Ja ühesõnaga seal taga on siis lastebassein, üks normaalne bassein, 27 graadi. Merre saab minna. Peale sauna ja tüppad sisse, et ma kohe näitan teile, et lähme vaatama. Ja ühesõnaga, ei ole väga mingi privaatsus, sa ei saa rahulikult riietada, mingi peegled värki pole, riietusumid on sellised. Lihtsalt lendid sisse, vajatad riided ära, paned oma asjad siia kappi, paned lukku ja kütad sauna ja lähed ujuma. Ja nii on, aga lähme vaatama, ma näitan siis teile, veits. Kus sa seda reeti võtsid? Mida? Merre. Lähed rätiga merre või? Meres, ma ei kujuta ettegi, kas seal on külm või soe või? Kindlalt on soe. Aga lähme vaatama. Ma ei ole see aasta üldse ujumas käinudki ja merre vesi ka, ma ei kujuta ette. Aga lähme vaatama, oota, ma näitan teile, kuidas see välja näeb. Siin on siis saad ujuda, täiskasvanud 27. Seal on siis lapsed. Lapsed ja seal väga väike auk on siis... Saate meres olla. Siin on mingi kuradi veinipaar ja mingi kohvikud ja üleval on ka see suur terass, kus saad siia. Ja lähme vaatame. Ilont saatab juba. Ühesõnaga tegelikult on normaalne koht. Süüa saab, juua saab, sauna saad, saad ujuda ka ja hea ilmaga saad päevitada. Ma aru hea on neid kuradi inimesi õllitada siin vaata. Igal pool on inimesed. Praegu ma olen ka tähelepanu keskpunktis, aga keda huvitab aina. Aga lähme vaatame selle mere koha ära, sellepärast me siia tulimegi. Pole sauna, ma aru mõnus ikka sisse võtata. No nii, selline see koht on siin. Ja Lains lendab kohe sisse. Ta vaid kütta julma, ma ei viitsi siin mingi tund aega filmida. Kõpa see siin? Ääre peal. No nii. Vaatame siis. Seal just on väga külm. Väga külm. Päriselt on? Jaa, külm on. No ma lähen siis. See on küll külm räägi. 10 kraadi. Korralik raimekas näeb, soolane. Aga mega mõnus kärrastav küll. Aga ühesõnaga selline see koht ongi siis. Pärast peetsime sooja basseini 27 graadi. Pakku mingi 10 või võibolla isegi vähem. Päris külm on ikka. Ja nii õnne. Nagu mõtlesin siis seal üleval terassi peal saate kuradi süüa ja juua ja siin on lapsed ja seal saab normaalselt soojas siis olla. Aga praegu ma lähen viin selle kaamera ära ja veits naudime veel ja siis lähme vaatame seda suurt katedraali. Mingi kiriku teema on. Ja nii on, siis vaatame. Oi, oi sõbrad, seda kirikut me lähme vaatama. Või katedraali või mis iganes on. Lähme tšekkime üles, päris võimast tundub. Ei lahints on peale ujumist ja sauna nii väsinud. Tal on meel paha, et tal ei olnud kammi kaasa. Ma ei ole 2 päeva kamminud.
No tegelikult me ei plaaninud ja siia ööseks üldse tollagi. Aga läks nii. Kuradi võimas. Sõbrad! Päris kõva ju. Sõbrad, vaat see on kirik. Päris suur ju. Väike kunst ka siin kiriku hoovis, ma ei tea. Ei tea, kas sisse ka saab? Ma arvan, väga läks. Saab. Ei saa, ta olen proovist. Ei saa? Ei, kinni on. Kurat, sellest on küll kahju. Ja. Sõbrad, hiljaks käime. Ei saa sisse. Pühapäeval 12.3 ei saa vend sisse. Ja noh. Kui keegi tahtis lihtsalt neid aegu. Aga noh, nii on. Sõbrad, selline meie Helsingis käik oli jälle ja üli kõva ühesõnaga. Loomaed ja linnalmäki ja ujumiskoht oli ka täitsa mõnus tänasesse päeva. Kaivad sisse saanud, aga no mis teha. Aga noh. Ehk järgmine kord saab. Ja ma arvan, et see ongi meil siis kõik jälle. Et sai jälle nädalavahelise ringi ullatada. Kui teile see video meeldis, pange like. Kui tahate tulevikus ka meie videodega nagu kursis olla, siis hakake meie kanalit jälgima. Ehk siis subscribe. Ja näeme juba järgmises videos. Olge tublid, davai!